«Таврида» — один из самых главных молодёжных образовательных форумов страны, ему уже 3 года. Работают несколько профильных смен, в том числе для журналистов, учёных. В этот раз её провели для учителей истории и музейных работников. Чтобы попасть в Крым на 5 дней, нужно было пройти очень жёсткий отбор, но участнику из Хакасии Виталию Золотцеву это удалось. На престижной международной конференции молодых учёных во Владивостоке его доклад о кризисе в современных отношениях России и Украины был признан одним из лучших. Наградой стала поездка на Тавриду. Здесь молодых историков и музейщиков на 5 дней буквально погрузили в самые актуальные проблемы отечественной истории, археологии, культурологии. Занятия вели учёные и педагоги исторических факультетов ведущих вузов страны. Это ведущие и лучшие спикеры, гости форума, ведущие спикеры России, зарубежные также спикеры присутствуют из стран Северной Америки, из Западной Европы. А непосредственно на лекциях мы делимся мнением, приходим к определённому какому-то одному общему мнению по вопросам нашей истории. На лекциях обсуждался вопрос объективности истории. Возможно ли получить подлинную картину прошлого без ухода в очернительство или, наоборот, выпячивания лишь позитивных сторон? И ещё одна тема — методика преподавания истории в школе и вузе. Как передать сведения о прошлом более доступно? Говорили об этом участники на встрече с министром образования России Ольгой Васильевой. Она сама доктор наук, считает, что без знания прошлого современный человек не сможет стать грамотным специалистом в любой отрасли. Сегодня очень много вопросов ребята поднимали о синхронизации истории, потому что историю надо преподавать именно синхронно, что происходило в этот момент в Европе, что происходило в этот момент, допустим, в Юго-Восточной Азии. Потому что мы всегда жили не обособленно, мы всегда участвовали в европейской жизни. В конце августа в Тавриде пройдёт ещё одна профильная смена для работников средств массовой информации, и в ней предполагается участие журналистов из Хакасии.